Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára bekkún bála asó buli acá gorómor. Ehón de asé Bormattún zetará niki Bangladecór mazé rifuzi boni giyói, Bormar militari ókkole zulum zeton goijjé, rep gorí aró ziín niki decóttu bair gorí di félaiyé, iínoré tahakik goríbolla zeddúr foijjonto dorhari tahakik lage, mani tahakik goríbolla buli duniyait de asé ehón ICC tonzim tim zennó asé íba Bangladecór mazé mongolbare foóñiccé en hoór. Asóle ICC ttú zennó niki ehón wokil hísabe zennó niki maiyafua hala gorí asé yá Fatou Bensouda. Bensouda íbaye de asé lid gorí zimmadari loiyaré tará háñtzon foijjonto komicon íba asé, háñtzoiya tim eriya, guruf íba. Ítara de asé Rohingya ókkolóre zaiyaré de asé mamala iínor tahakik goríbo en hoiyé. Taóle de asé añára Rohingya ókkolóttun no dhorai, no córmai, iyára ham iín hoó foribó, hotá iín hoó foribó. Zaiyó, onorá mani mamala fúraiyé goi, en hoiyaré boói táiba saiyó, iín de furan hotá, óiye, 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 Allaye de asé giya goríbo, en hoóde hodún boói táke de asé. Étolla ze maa bóin endoré rep óiye, ze bái endoré guli salaiyé, ze bái endoré de asé maa baf mari félaiyé, ze bái bóin endoré de asé oinot zalai diyé, zar zar gór duar ókkol zalai diyé, hondilla de asé góttu neilto no de, et hola goitto no de, zedún niki onoráre zulum goijjé, NVC kard loibolla zulum goijjé de, CC yián, white card hári loi félaiyé de yián, tar 25 bosór ín lóti, agor gún lóti ekkuare buzái diba, añáráre iskul bon gorí félaiyé de egín, tarfore de asé añára de asé ek farattú ek farar mazé zaito de no de de ín, ar de asé aññí zodi hóuro góttu baforor górot zaile de asé zai no fari de egín, ettónottú ettónot zai no fare de egín, iskul modorosa bon gorí félaiyé de egín, mosóit modorosa ókkolóre de asé thík goitto no de de egín, gór bañdite de asé parmicon lage de egín, góror mazé goru sól asé de inot de asé lis diya fore de egín, buijjó niya? Zedún niki onorá añáre zulum goijjé, cín bekkún hoiba. Añára de asé hálot zaito no de mas háibolla, zalot zaito no de mas háibolla, hár zahar mazé añárálla bóle kemp gura gura, giya militari de asé, giya ókkol banaiyé, nemi ókkol banaiyé, añára ek farattú ek fara lori no fari. Añára endilla hoctor mazé tái baade ammotó añáre endilla gorí zulum goijjé diya. 25 Ogostor mazé, 9 Oktobar mazé endilla zulum goijjé. Añára maa bóin nizare de asé ita haçi félaiyé, mari félaiyé, dóri félaiyé, rep goijjé. Aij aij foijjonto de asé añárar bái ende asé, uçé de asé, mani ziyólor mazé asé de egín, Bútidongor ziyólot, iín bekkún hoó foribó onoráttu detail. Bútidongor mazé ziyólot asé, ehón de asé manúic ódun añárar bái ain bóin ain ziín niki dóri dóri loi giyé goi, iínolla aijjó ziyólor bútore na hóbor fai, na batta fai, mani fatta fai, na kessú hóbor fai. Endilla hoónor fore de asé añáráttu de asé ehón ki hoó foribó, añárar uore de asé ze rep ún goijjé, endilla de asé group rep, mani endilla militari ókkole de group group rep ókkol goijjé añáráre. Añárar fuain suaindóre mari félaiyé, moijjé de inde mori giyé goi, lis iíno diba. Onorá zetará niki ehón kaya ke asó, onorá ziín niki iíno zulum háiye de manúic zetará asó, onoráttu ziín dak asé, zendilla niki gar mazé alamot ókkol asé, iín bekkún daháiba. Zedún niki mani endilla guli háiya manúic asé, endilla haça háiye de manúic asé, zedúne zohóm faiyé de manúic asé, zedún niki rep goijjé de maiyafuain asé, rep háiye de maiyafuain asé, iín onorá bekkún itará muntu aá foribó, onorá luwaitá ain faribó. Ibá ekkán fainelor bútore ekkán fainel disícon zennó niki ICC hoór. Ibá Min Aung Hlaing tarálla militari ókkolla, ibá sál hará gorí militari ókkolla. Onorá riport loi de asé, itaráre ICC thanibó de. Onorá riport zodi taban ódde óile, wik ódde óile, komzur ódde óile, onorá riport komzur ódde óile, itará ICC thai no faribó. Óile itará Bormar mazé góli ar itará honó sai no fare de hísabe onorá riportor uore de asé kes iyan bonibó de. Étolla zedún niki rifuzi kemor mazé añárar mani ahbab, fuaijja, dustó, egana guccí, zedún niki añára Rohingya así, Rohingya ókkolottu sai sai gyan añárattu de asé giya gora foribó. Ere bútore saiyó ammotó Bormattú manúic ókkol kinní de dahá zar zendilla niki ehón Facebook kompani hodún thiañ háiye honó uggúa hotá ar yián. Tóile de asé endilla endilla kini félaiyé de bicí asé. Añárattu hodún dalal ókkol ó asé saiyó. Rohingyar dalal, ibá bicí hótarar dalal. Kiyólla Bormaye agagura baijjai saiyé. Cinare estemal gorí sar, Raciyare estemal gorí sar, Bangladecóre estemal gorí birai no farer. Endilla de asé Indiyare estemal gorer. Endilla endilla de asé ítara de asé mani baáre ó de asé advocate ókkol de asé mani bála bála ukil ókkolore estemal gorí sar ham noór. Hotá buzí faijjó niya? Yá ki goríbo? Háfor theng háfor dehé de yián hoiyaré de asé, añáráttu de asé hoóñl uggúa taijjen dóri, taijjen uggúa bañdí diyaró hoóñl ibálla ham goríbo. Étolla ehón Ruáingga ókkolor bútore ókkolore hótara Rohingyattu basa foredde ehón. Ehón Rohingyattu basibar thaim aiccé, étolla onora saiyó, golti sáte taijja muúntu fori zaile goi onora riport céc ói zaiboi. Étolla hoóide mor muhtarom mor aziz ókkol, zedún niki añárar rifuzi kemfor mazé maa boinain asó, onorattu sáiccaire boyan dibálla buli honó córma cormi nái. Étolla hoóidde, onor mazé córmaiba, onora zetará zulum goríbolla buli, onora zulum goijjé de ítarare zasé kurt háñsarir mazé tulíbolla buli zennán kucíc goré, cíciyanor mazé zasé onora bodola loi no faribá. Étolla onora bodolar thaim aiccé de yala. Étolla hoóidde bodolar thaim zettót aiccé, riport zendilla gorí fari endilla tait gorí aró donnán añárattu bekkúnottu foroz buli hoitó mone hoór. Endilla zasé, ehón zasé onora hoi faro ICC head office hoçé de yián dehá giyé buli hoó, giyar mazé eriya hoólen, ehón Netherlands hoó de eriya. Head office ottu zennán niki ehón Bensouda aiccé, Bensouda ibá riport zennán óibo, ibá zasé añár kiyalor mazé, ibá zennán niki ehón onorattu riport loibo. Yián zasé akéri riport buli yián mone gorír. Kiyólla especially ibá zasé ekkán lawyer ibá, buijjó né, ukil eriya. Taóile zasé ibá ye zasé Cicinoré kucíc goríbo, ibá zasé Rwandar mamala zennán asé, ere zasé maiyafua ibá ye zasé zimmadari loiyaré ham goijjíl, Bensouda hoó de ibá. Étolla buli ehón zasé ibá zennán riport loibo, añár kiyalor mazé ibá zasé final riport óibo, étolla onora añára Rohingya ókkolottu miliyaré tait goríyaré riport diya foribó, ibár mazé ói taijja ókkol estemal goríbo de yián beca beci dhor lagibó. Étolla e zasé Bangladecót zasé zennán niki joc asé mani, ibá zasé Anisul Hok, untú zasé zennán niki interior minister, wuzarot dakiliya re pethai uinji hoó de ibáre, Asaduzzaman Khan Kamal, untú foreign minister Mister Shahril Alom asé, untú zasé Muhammad Shahidul Hok, ítara hoó de ki ICC zennán tonzim niki aiccé, ibálla añárattu solla mocwara goríbolla buli giya asé, mani ejenda ókkol asé. Lekin ítara aiccé de ekkán moksod, Bormaye zasé Rohingya ókkolore zasé hondilla gorí decóttu bair gorí di félai de yián. Ehón zasé zennán niki ICC tim aiccé, ítara hoó de ki añárattu mocwara goríbar asé, ítarar main nozoriyat de main giya óile moksod óile aiccé de ki Rohingya ókkolore zulum seton goijjé de, Cicinot zasé failore ekkatta gorí aró zasé, mani adalotot tulíbolla buli fail collect goittó aiccé de hotá yián zasé, ítara Bangladecóttu zedún minister asé, ítara hotá yián hoiyé. Étolla yiánor mazé Bormaye zasé, ítara ICC dec no de, étolla buli añárálloi honó mal sala, mani añárálloi honó fattar no goré, honó añárálloi sain no goré hoó de eriya. Ere bútore Rohingya hoó de lofzó yián zasé estemal no goré, no goré, hotá yián zasé ítara inkar gorér. Étolla Bormaye zasé agagura inkar gorér, étolla Bangladece hoó de añára yar age, mani zennán niki añára uggúa fail diyaré ICC mazé diyí, ICC mazé diyí de yián zasé Bensouda zennán maiyafua asé, ibá zasé mukammol bábe zasé, yián zasé tahakik goijjé. Ín loi tahakik gorí baade, mani ín loi ki enough ne enough not, hoddúr giya asé, ínoré tahakik goríbo, ere Bangladecor rifuzi kemot zaiyar eriya. Étolla ehón hoó de ki ICC zasé, Rohingyalla zendilla niki onorare yar age hoilam de Bosnia mazé zennán niki mamala goijjé, ibá zasé mani sub court né ki hoiyaré nam diyé yián, sub committee eriya. Endilla adalot alok gorí banailé eriya ICC no niza ítarare, ítarare zasé e koum ibálla koum alok zasé giya tiyayum banail, endilla adalot banail eriya. Yá zasé Rohingya ókkolor zin asé, ino adalot madalot bekkún zasé ready ói giyé goi hoiyaré zasé hotá yián hoiyé. Kintu Bormar parliamentor bútore hotábattá uiththé de dehá zar, aroz goijjé de eriya. Ítara hoó de ki European Union óite, United States óite, UN óite, OIC óite. Ítara zasé añára decór hókumotore estemal gorí aró ekkán zasé ejenda banai aró zasé Bormar uore zasé Rohingyar mamala zennán asé, yiánor uore zasé ejenda banaiye hoó de eriya. Yiánore ejenda banai aró yiánore zasé kucíc gorí aiyé yián hoór. Yar agottú loti, azadi faibar agottú loti Bormar bútore e Bangali ókkol góliyar aiccé. Yá loti ítara zasé kucíc gorár mazé asé OIC, European Union, tarfore zasé UN, ítara zasé bekkúne kucíc gorí aró zasé yián zasé gorí gorí aiyé de ciciyan lot fa giyé, añárar hókumotoró zasé ítara zasé estemal gorí aró zasé cis mamala yián zasé dinottú dine zasé highlight gorí aró aiccé de yián lot fa giyé yián hoó de. Étolla buli duniyai zennán niki press release gorér, statement ókkol neelar, yián gorí aró zasé Arkanor mamala zennán asé yián zasé ehón democracy bodoli aiyé de thaim mazé zasé yián ekkán dase ítara zennán gorér yián dase Bangali mamela zennán asé, yián dase, in dase borfur kucíc gorár mazé asé yáloiti riya. Yáloiti Rohingyar mamelaré dase ítara gorár mazé asé de cis yián dase lot faigiyé, ar dase dimokresi zettór mazé añára decór mazé dimokresi aizar goi yiánoré disturb gorédde cis yiáno lot faigiyé. Ítara kucíc mehénotor zoriya OIC, UN riya. Ar dase ítara yián kucíc goijjé de dase ehón Bangali ókkolore dase nainganda banaibólla, táinda banaibólla e kucícor mazé asé. Tó ehón dase añára militari ókkolore dase tuhumot lagaiyóre dase ICC wagairar mazé zennán niki laga tuhumot. Inor mazé cis yiáno dahá zar, ar dase mamela yiáno hál goríbolla buli duniyai tíyai dase, duniyai tíyai dase, in dase ki buli hoó, kucíc, duniyai tíyai dase mamela yián mazé cámil óibolla buli ekkán cis, tinnán cisore ítara waza goijjé. Waza gorí bade hoódde iín Rohingya ókkole Bangali hoódde iín añára riya. E Rohingya ókkole dase ki buli hoó, e kucíc iín dase ítara systematically zai bil tortib hísabe gorí aiyé, 2012 mazé maiyafua zennán niki Yakhain, táinda maiyafua, maiyafua íbare sairgúa morotfuain de dase rape gorí aró dase mamela yián tulí de ítara cúru gorí aró aiccé, iín dase ítara step by step ekkán ekkán gorí aiyé. E agenda yiánor bútore, e cis yián gorónor bútore ki óile 2050 mazé Bangladecóttun faní de mani mousumor zoriya Bangladecór mani borbad zaibóu de, yiánor mazé dase Bangladece ekkán ere aiyóre dase Bangali ókkole dase ere ekkán zaha faibolla buli ekkán cis gorédde. Mani Bangladec dhufi dhufi zaibóu hoi dibou, añára Rohingya ókkole ba 100 bosór bade, 50 bosór bade, iya, iya óite yián hoddúa. Bangladec zodi betel ói zaile goi, yiánor mazé ekkán ítara sahara loibolla ekkán cis kucíc gorédde agenda yiáno dahá zar en horó. Etolla buli hoódde ki ítara iín dase mani añára dónno dimokresi bodolir, dimokresi rastaré dase disturb gorédde cis yián dahá zar. Ar OIC dase Turkir mazé zennán niki boitók goijjé, ibár mazé dase Rohingya ókkolore dase citizen dibolla buli yiánor babote ekkán faisala nama nelaiyé. Ar Kofi Annan Commission e zennán report bair goijjé, yiánor mazé Rohingya blocker e hoiyé de ki, mani Rohingya ókkolor kamiyabi curuwat óiye yián hoiyóre dase ekkán leikké. E cis iín dase bekkún dase iín dahá de ki, mani ítara dase plan, mani systematically dase step by step bekkún dase tortib hísabe gorédde cis yián dahá zar. Kofi Annan Commission or mazé dase 1982 kanun zennán asé, mani ibáre báñgi félde hoiyé de cis yiáne, OIC e zein hoór hotá iín loi milot hádde ye cis yián dahá zar, en hiyáre dase hotá yiáno hoiyé. Yar age to ekzone parliament or mazé ehón dase hotá hoiyé de, ite hotá yián hoddúa, military re hátaibólla buli, e mamela iín gorédde, ethnic cleansing hoó, genocide hoó, e mamela iín bekkún gorí aiyé de hoó de Tatmadaw ókkol aiyaci dhoóñr dhoóñr ziín asé, iínore hátaibólla buli gorédde cis yián dase lot fa zar en horó. Etolla buli átiyar party zetará asé, ítara ókkole dase public loi communication zennán asé, ador doiya, hóbora hóbori ziín asé, iín cis zar din dila mani uiththé. Etolla buli Facebook or mazé mamela yiánor hone faisala loiyé de, Facebook company ttu hone faisala loiyé de, sairgúa átiyar party re zetará niki tíya gorá félaiyó, Facebook tíya gorá félaiyó. Hotá buzí faron né báiyain? Facebook tíya gorá félaiyó de ere, yiánor faisala hone loiyó de, bon goríbolla. Ar faisalar mazé hondora hondora cámil accíla de, iínor dase list ó maiggíyo. Etolla hoóidde Bormar átiyar party ziín asé, ítara honó terrorist no, en hiyáre dase ítara mani uggúa dase zimmadari hoiyó, Bormar mani KIA zimmadari riya. Zimmadari hoódde ki, iín honó átiyar party honó iín terrorist no, iín ódde public e hóbor tóbor lage de manúic, keéngorí soler, keéngorí hár, keéngorí lor, iín lage de manúic. Etolla buli ehón só, Bormar átiyar partyr Facebook block goijjé de ere, ítara dase ocánti zahér goijjé Amerika parliament ot. Amerika parliament ot zahér goijjé de ki, tuáñra iín gorór mani ki, manúic iínor hóbor battiri ziín niki asé, iín loi dase duniyai loi taaluk siri félor. Ar dase dui nombor mazé dase ki bolo, public trust zennán asé, public loi dase mani trust iín taaluk zennán asé, cis yián komzur gorí félor. Etolla buli cis iín list do yián horó. Hotá buzí faron né ya? Átiyar party Amerikattú no dorhar, hotá yiánore icára gorédde. Amerikattú no dase mani iín laibó bekkúnore. Etolla hoóidde, añára dase zennán buzí, aijja diplomacy loi hál gorí faittó buli Amerikaye hotá iín no hoitó to. Etolla buli yiántu misi eheliya dase hoódde ki Facebook, Twitter zetará asé, ítara dase, ehón dase Facebook, Twitter or mazé ziín ham gorí ar dahár, ítara dase, insánor hókukor faida óibolla buli, endilla gorí, bála gorí ham gorí daháibolla buli, social media mazé riya, social media ókkolore hoiyé de ki tuáñra dase insani hókukor uore dase faida óibolla buli ham goríbolla buli, yián dase misi eheliya dase yián naros goijjé. Hoódde mani Rohingya ókkol edún foijjonto dase mani zulum gorí baade Bangladec foóñiccé goi, foóñsi baade dase jinosaid goijjé de ekkán cis óiye de yíanor mazé, yíanottú dase nozoriyat de mamala yían háṭaibálla buli mani Fact Finding Commission óite dase mani hoiyé de ki jinosaid óiye mani hoiyóre elan goijjé de ekkán cisor mazé dase añár Bormaye dase iín nozoriya bodoliyaré dase éçe dase córika ókkol, kompani ókkol golaibálla buli kucíc gorér en hoór. Khin Min Sien Lee hoódde ki, ziín niki mamala óiye hoijja fozzator cíya ókkol tulér, hoijja ókkol tulé, mamala ókkol kaim gorér, endilla fitna óibolla, iín foijjonto ezzó tiya gorái no fare de éçe. Éçe bútore amar Facebook ot asé, ek mac mazé Bormar hókumot loi zetará niki NCA sain gorér, ettefak ot aiyér, ítara Facebook or ekaunt kúla. Ei manúic e sair daire dase Facebook or ekaunt bon gorí félaiyé de, yíanot dase íbaye dase ferecani, yíanot dase ekkán sinta lager, en hoiyaré dase hotá yían hoiyé.